on the Katrema. Sure. Maybe I be fine. Shaggy me per se ye in general. Okay. Abaya MPP amenukui ekoto ye. Omo primacy nano memeda no moto ye. Ejebo omo de akwawi ye isi aye hu nipa okra franka edema amenukuo no. Woni na mu a hu de ekoso. Ino no ede na obeka fa ho sene abato no ko in fact ma me ni kanka me sene na me pesa abato no ko ne no an ko because na yetene fidie so an ye kasa fa asomdwe o because nsem bia na yetete edi free sa di pamienu no camp no na eyade a senkesi anka emoa oman no but nyankopon ebem amade na nkofo bi esusu se besi no asofo atrofo difo a mo se moja behwe gu ne adade enti asofo yi Shaggy asofo omo no mekuye yo ni nyina anya adwuma opa da asofo beku tawa ho because say no musi ya no se kwamhye na ba ye no se wo ye obi a se bi o wunyina ye wo nyamesumu a enye one more thing say o se nipa bia tia se nyame ebo beto asase we so a owi na djuma aye o maame no papa ne abusua odu duamu no ene kuru na wo firi mu no society no ene hwese obenyini na wako onim I don't think if you know something say oye ko shira akura waso na mu a ibisa na yatima bibisa say mo am waso na nyina mo bebo ama akura ya tete nyamesom so amana benyini abaye o man bapa e ya jeso ane na se ya shebo no hwe media day one ya na MPP for koto maba asofu bi mu e ba bonten e na moja be hwe agu e na we be yesei e na we be yesei o se e kan ha se ya won sam bi wo ha aye hyehyeye be se hyehyeye na mamu a ya na ya humba bia ade no wo bible se dua na ba ena yedi be de yedi be hu dua kro enti sa sofo a wo ka asem no hwa ti yenya sofo be 10 e wo mayimu a we se obi ade nko obi aso ka sa wo si nyame se nyame na kasa sire no enti na bi sa me ho se nyame no onye nyame ba ko pena na se obi ani ne nyame na me hunu se nyame a wo boy yen de ya wiase ene emu ne manyina ye ne de onka hwe jira ombia omboa okay ane de nyankopon ni satam no onka hwe jira omu o say this is the one of the peaceful election ye beka say ya witness e wo mayimu pa ya yante sumu jami bia problem bia ni wo isi ye omo to aba kura wie yi oba ye ne bidia dance se bibia nye de nsi okay na say no a lesson to all the Ghanaians say ya ye ko sa ansoro no ebi no yehu asofo kura ye ne wo etie na fe yehu say omu firi nyame ana omu firi nyame de asofo bi mu kan ye ana Canada Japan obi kura se wanwini a wode ne microphone to on kasa biem obi kura kasa asem no okay say wanwini den na obeka oza ken de bi oza to fon bi mu a ken tablas le mo pa o so mo study a o tablas le mo papa ke kala bi nchire mo but me no me hu say ye be sere Ghana fo se mayem fa ye were enhye asofo mu bibiri sa ebinum mayem fa ye were enhye mu sa ye fa ye were enhye nyankopon ono mu nyankopon no ono mu ne se de ye were hye ne mu dan se ye be cha ye ho de ama asofo ebi mu a sebe omu mfiri nyame o se nipa percent ne dodo ana nipa bia asum so ya ne hene dodo enti a strategy o hu se wasum ya ohene opebi netie o hu se wotimi asanchira ne kakra bi na atuto manu a na ye nyina ye tu ne di akiri okay na sebe o ensem a ensem fatala ya bi muka hwe na no na dampare ye IGP no unso o ka se
Oma obia nche enkom bia de be de wo mayimu ampa o ma nche enkom no nti yami kunye just imagine yami kunye bibi anto yen ba so for start say o mo hye enkom kurum ha hwe se me yisisi wo mayimu just last year o mo start say o mo kan sem no charge of kuro ya so de ka say abawe problem be si no so for asofu ya we ma o mo ana kan but the eternity. So, maybe the Dicano, may as also for 7 years, you know me that Semino, Charles, our for so for in the maybe need time be a movie. But one more to say, as I say, a Jijabia or boy, don't I say GDD? Then yes, so for there's GDD. I don't not say no, I'm people for a moment, but so we are there. Okay, I know, or more actually say, or your political party, or Mujino Manaso. Now, omoja atman to 2 years. Amasebe wotimi waka me bia to Ghana omako yi omaka difo me baby a manage ya part say after some to abani we no obawa wu say omo ankasa both ayini nyina no wo hia sama Canada Japan kan ye wo hia dia brand champion kan ye wo hia dia community engineer kan ye ne omo maka nyina kan ye no it tells you say ne ya so ndwemu nsem na omo nyina so no omo ready say bia going forward no ometima kan boom no ma hwe ama bibia e kama okay and the best almost supporters no say e mo enko kansi bi won chen wa wo say he obi a wo no lusu aba no anya wo ne hia wo wini no mom na wo hia sa nipa no yeah and I was say yewura Mahmoud Bawumia this is the time I was say omo lusu me fa so no mo contest no mo lusu ye no o twe wo nyina ye den and then ban ho yeah no hu kwan a obefa so no my den anante na o maka boom they should understand say one political party and no nyina wom ye funu ba ko mumma and na mekura no we no me friend say say obi edi nkunima na obi edi nkugu yeah just say mo ko na mako yini pa ba ko so ngudi monim the way forward and say obo hwe say coming 2028 no they are almost pese what Dr. Mahmoud Bawumia mo pese o de magana no the MPP for wo mo pese o de magana no o mo beton enum mum e de akire Ghana for na ye na ye Ghana for ya so o ma enum o mo kana se to ya suma na e beji atuma na ya ji atum na ya to o mo so ya to aba mo o mo kana se ye hwe na mo ya na ya mo rest kakra fine ko ti se benya de ye beboa ama bibia ye kama enti ye besere se o mo ma so dwemra o mo ma kasadere den emra o mo ma mekan say they should make sure say peace ankasa be den ebe ba o mo party dum okay sebe ya o metima dey akọ manim because for now you say dede bia say obi make comment bia no ehye ya ehu anase bibisa the only thing make say the woman say ene dey etoda eno say be jokra ba ha obisa no obi wo hampanimfo o mutimi sere o mo ha say duma nyina ewu mi say ne de bo ha ebu tima ka say ba say the kriti jokes keke be no ntere say ye tan ye ho anase bibisa enti eno no ntere say eni say o mo ye niam bia e be ye na adwen say bia e ko trigger bibi ama bibia be bibi election dey wo kwa oba nkosi na ye obi aba keke na adwen hisa abro nyem keke o ma wi o mu wi o ma frɛ from ho o mo chom ba bi ai the only way is o mo hwe so mo ko manim 2028 o ena mame mo NDC for so abaso unse after this election me unse NDC for so aba kan bibia sabi o eye ka santwi ana say ye bibi because no dey dey nani o hwe ho onim de besi what I say enti Ghana no ye chechere wo man ya ye di nipa na chechere afenyo markets as a minority leader no o here some my respect papa in fact my respect in papa I think say on the obi a why say den yin nim say okodi ida ken anase Bawumia anase ho okodi nachi by a sinner or support I didn't tell obi chire no pass obi enu so o support o ma bonti me carry ni ba no ma bonti me tu da no to say bia me support ken ana me support o so mesi enti in all no o matu awie o say na no former president Agufado abano anto former president Kofo anko in fact because omu say omu yina yi nipa ba ko ntoko jala ka dem ko to no hwan enti omu yam pani vote ade internet no omu ko to mra after that no omu de omeye ama omu party na timagina na naso enti ya mo mabaso in fact omu ya ade omu organization na very kama Ghana Police Service in fact they did well IGP o ya ade ko hwe sisi omu de gu akwam hwe say
pay you to ya. Yantis will be copy you ballot box. Yantis will be mobile soon. So for me, as I for we was say, can they upon between two? Okay, so what's the care? Who's I can tell for years of Opa? So what's the dinner? And yes, so for say, as of we know, but so for my own as I so for. Also, Ota fire omo papa. Yeah, on for Omunia Grokra. Enti, Yamon Paye. Na, Yamshadi Yamebe. Na abuama Granite my day. Okay, me that say. I believe so. Shaggy no maminko brother Philip onum enche yene amenyo fo ni bedin komo rep every NDC na fe MPP na answer na maminko brother Philip onum na fe. Brother my me Joseph Papa bi. But you we dia akra boko. Ya go ba bia ba. Akra fo. Ya wa akra fo. Say yes. O ba office man so marry me. Ah me ba office. Me catch you. Wa nya ma so me na so ba that time na mo Engineer was me yeah. Hey, because my manager be boasha me. Ah, no come on am yeah. Any we go work. General election you hu say. Honestly, first of all, no even SOMPA adwuma for adwuma mo boy no mo boy adwuma. Yeah. So far me monitor kakra no. Now say Ghana a media outlet or Shasi and Tempa. SOMPA. Yeah, both Friday now into Saturday till say be yeah. Now you guys this so well. Be or buy be a better name will be a boy so because now me wa crying to then I'm monitor. Yeah. Inti me on Mr. Bride. You know see this one Mr. Bride na edge more on Koransa. So mo dio money or mo time the pass. Oh yes, mo dio money papa na. O mo nyina no be any underground. Yes. And the conversation was very interesting. I know why in champagne or about time about analysis assassin so bored about me and then a positive way because now watch the air course war grounds and you are not far from wrong. Right, and Tina a party. Second, the elections, one MPP again. Bomb abaso was our way so because all share heat in an air corner and tokwa air koso kasana air koso na omutumi organize elections na okaya the last time the omoye back no and na honorable Kennedy Japan din showdown so bekaya and do be also yo but more mu showdown na sa be din but this will be anya bibia and count yes back to asofo dia na Shaggy e kano yes asofo oye de ya papa and your susua on your papa. But one thing is when it comes to prophecy and it's a mana me jidi se e was say oye de ya beba entino ade se saa de na niam na beba na ebi wo honom na so mo kakra eboa ho ma utumi bo ho mpae esi ho kwan tade wo itimi si ho kwan ebi wo so utimi si ho kwan e ma ni tu obi bia se bia wo kan obi o won hye nkomo ye sofo ba ye trofo so ye kan trofo anya mo hye nkomo kwan ye wa sofo atrofo apostles atrofo evangelist atrofo eni we di fo atrofo to obi o ti aso dem ono ne nsimo kakra o sia kwa no di atem o sia hu pulpit wa ba betra nko ne preach di atem nti obi ye wo sa de no ba aftermath meka se Bernard Eshan see and also apologize also step off from ministry so I think the aftermath naturally ni part baby our free our so prophecy betia me say nyame ko betia block prophecy when ohun say what the ohun say ase baby ade ne ko no ye no honam o merchandise na obetimi aye me kai say prophet bi oba me friend Billiam nyame blocking the prophecy simple kra nti eno de so nyame so be ade na wo de ko no asa wo de pen mu nyame na de we can block ade no it doesn't really matter nti eno e o masema nti ena one said no work no enye ugidi ya na wunyini okay o kwa ye wade aye o preparation say also your confidence your preparation no kwa ile say your preparation also ye or groundwork also ye okay brother kasa koso mamenko ahoma no so na mene Pastor Gideon Dankwawe chaplaincy director Mid North Ghana Conference of SDA Church Bunu East mamenko na meneno enkodi enkomo so for what me nka memo ha o me wakwa banso mame me joso pacho edwuma mboko de Rade Adaroma
ye ho ye pa na mo nso boko we dey so for your fro enwumre ya ye boko anano ada memendei na MPP amanyoko no wo mode wo mabeto no ekwa awiye but ahyase no asofo bi a wo mo ba abonten ebe kasa ye de fa abato no na ebi mkra kyese abato no ye bewie no entukwa besi moja behwe egu ni adade ebi mu nso se nipa obewi ni no YAA Kennedy akompre Japan ebi mi se Dr. Alhaji Mahmoud Banti na ensem na kwakoye bebre ba akompo de wo se YAA Kennedy enrinia obeja na adwuma egu hono mo so for yenhwa de sankom hyese no menim nyame kora ya oyi kire wo mo because nyankopon ba akoyi kire chagi na ba akoyi a kire systematic menim se nyankopon no oye ba akwa na mienu me da simini aba babla me yatia siese ye wonyame banko ena yesomo no sa nyame no owadifo bebi one mabibi na awrade nkasa mpiri no awrade kasa bakope no kwase me wompa ne se o kan Deuteronomy ngoma no etia yedu wo 20 chemu aduonu no Bible kasa se wodifo bi esenkom na senkom se na mamu a oyo trofo emayentie o kan reflect ngoma no so a o me yatia se wi aso no ba de ko na wi ya atradifo bebre ebedoso na nti atradifo no edoso ne se nipa som ebeye wonde nipa som ebeye won hene edi so man no kwakoto aba na wo ye difo na wo pa na wo ye friend say sofo na ba be senkom se asopesi ne bedi nkunim na se nkunim die na ma aye direct ase so man mu ni nyina hu se wo ye otrofo titi memo anka za difo ne ngai kum no ega yekum ne yi ne free oman no mu fi so obeba oman na ready Yesu Kristo ma ye no a amani pa nya pa hudie ni nti na man na obiara timi kasa pa ne hudi adenti ena edu se ye ba beto aba enkoa na safo no esen koma kese pa oman no ho adenti ena technology sa horo a eba yi yen hyenkom ema manfo emfadi wo oman yi ma yen tinku asomu ewo amaya horo a yese wona shi technologically it so nkom se na omushe Bible say e omofu kom na di omo na omo pese omo ni edi we no de e direct na e clear say safo no nyankopon frɛ won yenkontompo adina na omo ye se ni tiri ye na nipa na wo hye nkom no na nka owe ni ya ene enka didi aba bedanya mai die na adadi amagana fo nyina hu se atradifo aye kan wa asem se wa hye oman we mu ma no ese se gidifo hwe wo hu yi ni aba ne betima ka fa ho ano enti so for wadawo sankom hye o mo hye ya ebi mu de ambami o betimi aba public abepa Ghana fo acha wana se nipa kro no ogini hu bi se de ohunu ye na nyanyame na kasa kire no na nka opeso to aso ye na djuma de a ese nka oba o mamu ni nyina ni mbeka za busuafo de meka ye no nyanyame na yikire me na me kire mu na we ba ndi mo mfa nchime but so wa mana wo kan se de ba bi obi abehia wo bia no onim se wo ye wudi ni aduane na wo pa di because nka eye bibi na owuo ba mu a nka mo ye kum ni ba na wi enti we no eye nyansahia ede na amanyofo ene Ghana mamma nyina se eze se ye ahweye with the so called mushroom professor omaba bebreya gite drew amanyosembre mu nkoa ena omohye nkom no eze se Ghana fo ye ahweye wo so for wadawo mo nyankopon eyi kira se bia te se de sofo ba ko ka se abato no omutu wi a moja behwe egu no nyankopon no atimi cancel ne se da bi me na me kan so enya adwuma ana sofo na nkasa timi ko bompa ye esi anokwan ana etimremu onyankopon ka kire odifo bi so onko kan kire ohene bi hye obewu enti won hye ne nsamanse ewomu ana nipa kro no ayeko ka kire no obom pa ye sugu nyame so awurade wadwuma ma ye ntiri so to me kwandam
nyame no asan so adifo kro no ama ne san ko ni bakro no wo se ko ka kire so meti se mato ne mfie mu enfie dunum eti se nkom se ye se nkom fa obi ho ansama nyame bete yadane na no afasa ade no ho no na mfita wudie bi akoni bakro no a ya se nkom na fa no ho oni nyankopon ntam na sa reverse bi ta ba nyankopon ba fa adifo kro no ho aka se kokachire di pakro se ade we ameka ne empesa besanka ko ba no sadia na is that for instance yankopon se mojahwiego be ba dia na di mojahwiego no be ba nipa mienu na mo ba ko to kwa no so agin sakaba omu no mu se aye nianu na ye ko prade enti eni se ye ko to kwa ogade fa ye mbo ne cheye na di fo na nyame pa ne sese nkom na nyame be nya pa ne so asen se nkom di se nkom fo na sakra o badwen enti moja na ento ko nti na be hwie gu se se ye ende hwie gu bi ye mo nkrofo na sakra o badwen di ade nti na nyankopon na ka asem na nyame be se reverse na adwen. Okay, enti so for me jawo no asofo no ba konkwo ba mo hye ne se Yira Kennedy Japan wan wini a ba ko se obewro na tade egu o se nyame nipa sisi abepem sa amre ye hu se sa asofo na run na tade no a no opesu orogu o nrongu ho eba no sa no a asotwe bi wo no mu anyankopon betimi de ama na wana se wo ye nipa oman ni nyina ji watum na wakasama omantie na okantama esa ntam ne they have to hold you on and this had this one awakano say you krobi ti Kenya any amanya horo bi no mu kwa Africa ha look at them say enkramo fo mu anka papa we say yebesi no na esa ya amanfo province so a nka yebeke ne lances a ema ne yeso fo mo because wakantam ntam no mamu that one say Ghana no freedom of speech no akwa mama bro so obi atumi ka bi afa ni bi anya no hwe saati bia no na sa wotofo wi wo no but e o mai bi mu a enka Ghana mamra e de no be yaduma ama ya fre no na ne lances e sika no na ya gi aseni chen so osofo okay e obi na share no ma ne ka sa ntam no ono ale fi di be ku kantam e di so wa kantam na ntam na yaduma papa no a o hye nkom se suo beto suanto na suobato ndi wo pa madaka na di pa abetina mu yi ya frefre no kwa no anne wo me namho we nyina e kire yen se biri ko na di no esesa oman no ehunu kwan ya wode afira difo a o oman mu befa so na obi anfa nkwache nkoma fa tete amra jibamufo Pastor ansana yebeja ono wasemo etwa to okra yemfa saa asemo asofo ni bi omudi ye wo memu gina no so netu yefo techu ene emebunu no Bible adikaya kom se enyebre mu nipa tumbe ye wo hene na enam santi obetu anamo akoba bi akwakopa asemo a eye wo mde enkom se ye sepa boni ho a ye ka se ida boni ya nyame be ye uti wen da boni ya che de ba ni pa mpe ebribia ni pa penkom se a e de nkoso e de bebe ni enam so ma ni pa bebre akwa kra difo eni se nko wo ama sebra wode asisa ama wo no e de wakọ wie ba bi a eye de gina nyame asem so ka se nyame na ye ni Elijah penso ye ni Moses mo penso sa nyame na na da so no me Bible no e ya fankire e ma di pa se ade bia okata wo ye no uko Bible ni mo nyame ba kiro se de dati ni be tia ye ya nka se ye ho mo mpaye na ye hia tro no na ade bia nyame pa so ka fa ye no nyame be ti di amai e hia to di fonko a e de be ti ni akira o shebre ye ye na sa dia ye ni nyankopon te be ti ni ago na ade bia ye be gunu do e be frontin na dada se dia di e yes, so yeah, that's it. Arishman Mani Payane Nakasa Sisia no Pastor Gideon Dankware or no chaplaincy director Mid North Ghana Conference of SDA Church Bunu East and no Edi and Comodia fa and Comsha asofo bi cheso omo de oman omadwen se no ho no ombe fam odidie de bia se bibi besi o man mu a eno ho a na ombe fa so na wamo etimi edidie no na anwada bato a yekoto ye
kwamhye course ne ade no ye nyina ye wo memo ye hu de si ye eno ho nkomo ana ye ne pastor akodi no for God encounter dwumedie su ne quickly no mabedwafo atena se owura obri we MPP communication team member Techiman ena afei owura Sampani NDC communication team member Techiman North wono so atena se mame nko na ye nkohyase enkomo yi ene enkomo ho pa mame nko na me nkoma mabedwafo akwaba owura obri ma han Bacho oho ye de boko Sampani Bacho oho ye ya me ene wo mpa e bopa o mai mu adwofo ma nsu to pebrenti ya me ni me yare kura no amako beto me kirese okay bi na se hu se na moyi ho to aba mai mu na afi mati maka bia yi ni pati mi didi empre na da kroa oni Ghana edili yi okay me hoye ye de radiase ora obri cha wonso na tonti wonso hoye pa ya yo okay de radiase we de adeba ko medanya me ase se wa pe so na me chie tie fo so pa ma fo tie pa ye da mo ase bi a wotie so pa awie chie obi bia if the whole Ghana binu tie free eastern western bebia ekwachi no bi free bogoso ya bogoso ekwachi ya ya da bofo amanfo ase yo ya Techiman MPP fo nyina ene asempa esi na no no nyina ya ho ase okay fo a wodi yanim efre Martin ajemensa so na oye original coordinator fe David Boache na oye liaison okay so nyame adom original campaign team no communication nipa 7 na yi na me so me ka okay na me so me wo research okay nti ya de di ya mamuti the whole Ghana ya ka vote nso e ba ya Techiman any di first okay nti wacha se de in ono yenhwe abato na moto ya na no memenda no yenhwe preparation ebesi time wa abato no ebawie na ubabia na wo na think say enkurimdie eba ho no mo nti yenhwe ase mfi wi ana mako yira Sampani ba me da ase bebre wi ase na ye wo no sa obi a usua ade ana wo ye bibia no se wunya yastic susudua bi a ugina so e de aye wa ade okay na mpanifo ka sim bi se oye ade da bia wo ye no kwan ba ko so na mu ya dada na wunya de a se oye no kwan foforo so nti afi we no ye adwene se ye be ye nhihye wo kwan foforo so the bra ye program no nhihye be to ho no no kwanya no crescent pa ne se Ghana ha manfo bastardize ye papa bebre di atem enkanka ye nua no opposition fo no kra de o manfa nche se dun kata kra de be kanse bebre nanso se obi a leader okay every leader bia no you lead na manager so a manage enti leader ni manager o madwuma ye enye baako nti every leader bia no o ma direction okay na manager no so a program direction na wo pese yenko no ma path kwan no yemfa ne se usu ye free Techiman ya concrete ese se ye duru ho e bia 3 days time wa wie leader no na ama sa direction no okay na wo as a manager no so aba and yes ade a first day na ye be tu kwan no ye be preparation ye be penuane a ye be di nipa dodo a ye de o moko ye ka no kra ye de kono ye service ne sen ye yes ane mani nyina wi a ye tu a ye duro bi a kumase a ye be home inti 3 days time no e wosi e koduru ho e bia before 3 hours na program na ye koye no ye to ye bo ase ye nhihye manager no na ye den ono so ema sa directives no na fe administrators enso a program wa hihye
na ye pepepe nanso Ghana ha no saa ade no yakani nyina bom nti ebiribia ye adwuma na se anye ya nipa na odi animu ni adidi na tem rough okay nti ye party ni ehu se party no samu nyina mbaje atuma ewom se yakọ race ni bebre na mom afewe die na ye kọ na emu ohye 2 abrane akese bi san yi wo ho adi ebeka Dr. Mahmoud Bawumia ho nti that be the case dia ene na heat no emu ohye se ya anya nhyehyɛ fofora ebi ebeduru pa bi no na ye party no ho agufi ye party no nso nhyehyɛ kwan so no ye wo end of every tenure okay nti ye sha say feel polling station ne aba electoral areas ne aba constituency na fe yaba national region if region na yaba national ye wie no ansa na yaba MPs ha enu nti de ye hu ye ne se sia no presidency no de ye ni term da so okay enti eno de obi anso ni ni tenure say saa brewei NS ye sha say nti saa de a hit na sha say a ene ye nye eno no mfiri ho emfiri okay ye wie a afa obi a 10 ne so a ni a renew enti se sia yi se ye beto aba bia se mi fi se ye be yan hyehyɛ me de minim hyehyɛ ampanimfo de ba de na mo for now no neck be kwa kohyia ti o mo yan hyehyɛ na se ba se yan hya ase ye de a minim se ye be hya ase o polling station okay wa na aba electoral area okay now so amanfo nte ye party ne hyehyɛ ase nti no na o ma ye no top down approach okay. Top down approach MPP no si ye ka top down a sha se free electoral polling station national executive okay presidency in cut top ho what I say ono de odane ba bi nti ye can say ye constitution no? Yeah presidency ni nhyem say ono wo mmere a ye fa ye ne hyehyɛ ma no okay but the rest no de obi a ye yi wa je safe na ye yi wa hwie nan na udwumade nyina ba wie okay ba we ye presidency ho no a ye pe flag bella no si eyi ye to aba wie ne da ye to aba no wie ye na wadwuma gu onya flag bella bio ha enti no kranya me anim se ye hwe nhyehyɛ a panimfo di gu for ma ye de aboayen as a party okay ye tosum yenu ye be hya ase no na amanfo adwene ya won se ijabe top party num ya ma the whole world ahunu se ka democracy pa dia the whole world party oti ase pa ne MPP okay na denti na ye kan sa maame we don yen kan ya no keke we walk the talk any saying ye sha ase mu nyina mu huni e wom se ye kwa abato a obi a won strategy a odeba so ye argumentative esa say minuanum so we study NDC for omo type of communication na wo de ni fa ni say ni nipa na one na be hia omo ye debate no emfa hu ni nim de ne nsam a o kato asomu se den o hya ase a opese wo nsam no mu no say no ma wo public ni amansa omutie ni nyina hu se wo de kora wo nsam na o kan no mfa so obi ani so no ogu hu fi saa na omo no ye omo campaign ana so omo ye omo communication eno so ye ise ne de no no untimi en condemn say menya ne saa obi a won strategy eno nti kanfo wo kwan a omo fa so de omo campaign baaye blanfo ye kwan a omo de omo de baaye bawumiafo ye wo kwan ye so ye de baaye na ye wie ni nyina wie ye no afi ye hunu se ya ye no awie de a si aye no awie no afa ya wie what do you call it obia de a wo de bae no ye koye ya wie ye wie a eye osono no na adi nkunim okay ye nsom nipa bio enu nti se nyina baji atoma 2020 num aye ba 2024 no 2022 ye election ye flag bearer na ye wie ya na ye nua afrafrantofo ante omo ho ase no
omo ya omadwene se omo beko na party no oso te se den e wodin se den ufiri mu a wataba betutu omo koye no the whole Ghana nipa 32,000 ena mfanse omo yi afirim enti se nkaye no yetimi nwene yakora nka 32,000 entimi mbubu yabam ba ye pedodo enti se nada omo ye so mbeba yande ye beji won enti de ye kan se nyame adom ye to aba wi ye nso no eho nipa num na omo ba ye no obia jitu mu se abawe e free and fair even we opposition we time party no wo guram se dan wo hunu fom so ba ko a ye ti a obi ti omo nyina jitu mu kama omaje atuma wie no afi ye nyina ka bom se ye be den ye be ko ne ya be ka winning team no ho ne nyina ka bom se osonoma okay na mom ade ba ko a mesere ne se ye wie nti sabre ya no doctor be she reconciliation ase okay because ye free bibi se nantwibini ani no be wo kama de bata bia na asere na den apro enti adasa boa ye election no obi kakasa ntwibi enti me madwene mu no mesere se mpanimfo no nko other parties na naso na omo nkwaje omo grievances enti ya ma ha omo no omo ngini nyina omo wie a na fe ya betena ase ni ya hwe kwan ya ebefa so asolve na fe nye ansem na ni asan na omo akotena ase me de sese ni mepese party ba bia nti ase ye ni se ye ni nchichemu ye nyina na ye course ye kopɛ opani ba ko adi anim ni yenya anopa na metie mu program no na obi ka se ye se afenyo markings other parties no se ye beyi na free kan se ye beyi na free minority leader me pa cho enya no kre nti se se uko Facebook ana se uko social media obi ati mbe kire na adwene party no nso da ye bia sa na nya de nso se obi abeso sa da ye no tom se wan support Dr. Alhaji Mahmood me pa cho ma me ba ko mba na se bia mo papa kura si dan si wo no mo cha mo nyina mo kura adwene ba ko debe na nso ye den ye che ma obi ahoto no okay ha nti so okoso ken mo so blame mo so hwan mu munyina mo ye mame party no na ye pe leader okay ene ya wie a osoro no ye de no ko na ye sensamanfo kra pedodo okay doctor so mra o ye campaign no ye nsem nyina ne se o si ye wie a okofai den okofre obia mana be ka ho na wo de ka etu kwan na o se tai no ni hu nhia enti wo nto tai a mpache oduru kwa so na se tai na pa ya mboko ye nyina anim adwuma afenyo markings oya no parliament me bo ana nti obi anso sa dae no na me kura so obi so sa dae na nya de amefo ano mami musa we ansa na mako ra sampene wonum nipa yi amoyi no a oye Dr. Alhaji Mahmood Bom ya mo pese 2028 okoje nkurimdi abotire no ebre MPP no mo hwa obetumi akoje nkurimdi abotire na no kwasam ne se ye nuanom NDC for de tembia ya no mo ka se doctor anya de obetumi anwene ifi se na oka akufu adu team na ye di bu man no nti se wo bibi fofora enka woye den nko oye na so asamba ko amenu aba mema obi ate ase ne se Ghana ha ye wo no ho uhwe ewiase nyina 2024 countries tuaba almost bese over 80 something countries and tuaba okay emu beye 80% elusui na se ukọ website mu a mehwe wasi vision of humanity where 2024 the year incumbent government lost power over satisfaction on also say global election in 2024 starts fact over baby to say
strategic or say a global anti-incumbent election wave. Anti Nyagana Nkwane CEO. Okay. The whole world say amaya do watch no koto aba. Omo mo weni ye nuru 20. Ubia lusui. Ana emiri bia wo nwoma yeto. Enti ena ade achi wo budget a wahyehe. Bibi betumasi. Echina sa anhyehe na wo beye no entimi mbam. Ebi se bibi abese no. Enti yende ya jutum se a global classes ene si ene bi kan yen. Okay. Because doctor de yen nyina sa wo ye MPP ni o. Unya MPP ni o. Uhu se ne facts ene ne manufacture no a na ode ba no. No na nka betimi agi Ghana. But yes ye mpe no. Because papa no kire se wadi kan ye bi. Ne nsama wo ye ni nyina so ode betu dwa. E kire de a waye. Ana de a oba be ye. Me de ba bia mani je pa ne se o se wo hwe wiase amani nyina aman a omu afri poverty mu no eye credit score system na aboa obi a tinka sesi a woti hei nyame adom obosom ya katua ye de mawo na bia wudi uhuni oje banglo a wutua enti se saade a agencies no be ye rating enti ogogo ubo udin do Ghana card shame now bottom a ni a kire credit score nti a kire credit score na se bia wa access ni ubi bia wo no u value ya value na so o japade wo wiase nyina no ya kaboma u value bia be se 5 billion enti sa 5 billion no ye betimi amount bibi ade aye wadwuma no atrem but ye betimi amount mu bia be se 70% of your wealth. Okay. Enti amba se 5 billion no say you pay bia ye betimi de another 3 billion ade amount na de abaya adwuma no na ya bisa wa se mfie dodo se na office obetimi atua eno nso eba ne sa interest no enso because of say system na ya create no uni ba bia o ye den udwana fa. Okay. Near the amount now de bia adwuma no na so afa foforo ntinka unemployment yesu nipa bebie nnwuma bebre obia betima ye bi enti orobri question na me bi say say o free say Dr. Alhaji Mahmood Bomi ya na moyi no mo pese ode mo kwabo cha asase no so dinkuni ma MPP amanyoko mo ogidie so obetumi ana ba bia na me build ba am say me fa obinti na watwa am so sa ode Matias enti ya mimi ni mo ne say ye kanimu dia ye di bumaya ayraho sam kakra ne say doctor mimi hu no ideas ne say onye africanist idea but it is an western world ideas edukitano. Okay. Enye yen Africa system aye di bumaya no bi en wode benti yen tenase what did you mean? If you say ono ne da so no ye systems and practices any digital systems. Once Africans ye practice digital system no. Enti no maye hunu se de o ka no ebeboa me obi kura se na me mete twinberi atami koma afuo ma de na digital be ya ma me. Okay. Nti ye ntiase na ye hwe ade bi o. Onim abokoku. Ana se aponche. Se odi sika ene esere ayetwa akekere ni mienu gu ho na wo ye show pass aponche etwemu a de na ode na no beka ode esere ndie enwura na omudi no unse omuwi enwura na omudi na na sezum se enwura eni sika ode sa na mienu no to na aponche etwemu a de na ode na no beka enwura ede ntira se no odi because onim faso a sika no ofa ode koye nanso se onim so faso a nko be fa sika na koto nwura na de be ka no ode ayeden ode ato ho ti de ama doctor bia Ghana for ntenase no ne se na ideas no esosene se de ye si dwene na ye po ba bia wiase aduru sesei no okay eno na ye de gi oman efira ho kirem enye kantete niam for instance minu aba ka no kore pa se obi se me ma credit score eye value of money obetimi de bia nnwuma
no bi so say mema wo nkukobuo ene nkukọ nketenkete sesi akora ye de ba ye wo value ni nyina em se wo calculate ni nyina obi ba ko anya bi pa no e bi a eni buo ni bibia no 5,000 okay na me bisa na do one see okay so obi ma wo ankasa wadwuma a wo ye wagya pade a wa build ni nyina ye kabom na ye ma ho e bi a advantage of e bi a be say 70% say fa buy wadwuma and so obi be ma 5,000 ma me kan mi enu de na ape oh mi bisa say 70% no ene ha wa nkasa a wotiwe e bi asese wasi ufie asem ka o e bi a wo ka ba ko bi a wodam okay afi we calculate wo niam a waye ya na me ka e bi value ye no be ma obi a be 50,000 and I say 500,000 ni asa out of 500,000 ye ma mu 70% of money sasa fa ko bia adwuma num ene say obi ma 5,000 se fa ko ye no nkokọ na nkokọ no me de bro ni me no ka de na wo betu obriane de mesero yetiefo on be yi ano nti anu ntina wo bi sa no na me de me hwe ba bi awiase aduru dia se Ghana ha ye hia nipa o be yi Africa ntete adwene nketenkete e moti adwene na enkosoro na tetare fam no okay me da say Africa mu dia nke doctor me da say Jugbedi akole minim say yesa din no eno ane na Jugbedi akole was SOMPA 106.1 FM TECHIMAN so we live ewo Ashianan Washington 24/7 or say odaya sepa ne your programs are ye very educative was say ne na woda enti Jugbedi akole ye ma happy birthday erade nshaw na onkoswa nshaw onye okese pa SOMPA brand ni nyina ye say happy birthday me don for also betimi the comment no abama me ko ora sampene ho na ono NDC communication team member TECHIMAN North ora sampene Obahima medike achiao yes men so maje wo so pa OBAAPA hodawroma ma menchia atiefo nyina adofo agebra sabi omuti no kwasem ne se nipa bi o wasase bia wa adwumayo enti se nipa na kase magya madwuma na ase me ye adwuma mpo na me de attention be come machine so na afi matie wo a na se nipa wa bu ye pa no correct se esu dem tumu se TECHIMAN ha de radio mu abo akase a wabagye akumia na tena so ne SOMPA obi enti bia na chese wo ya ye no no correct enti mo menchira tiefo asabi do mu tie SOMPA radio awia bremu na afi menchia me ne yapanya sabi wa make time no wabetena menchia adwumayefo wa hanyina mo manager ono nso so program duro ofre me pa me ne wo obi a utumi so ye committed to the work menchira no papa so onye manager de me nim beto no wo ha brother Philip ana onyo no Shaggy me beto na wo pie how didn't team ball lives na na some on the producer of this program ni ota frame pa menchira no na menchia NDC fu nyina sesi party reorganization yes be shaase na me ya adomo a branch elections ye bie party na branch na tum na me ya adomo a ye no the police station ye friend branch anti obi opeso obeye NDC ni bia no akwanya wo ho say na me ya adomo 10th of this month February okọ police station for bia na chairman wo ho ugo chairman no a ye panfo ai wo important mo de register no abema secretary no na secretary of branch ho no wa register obi opeso ye member mo de ba register no na afi na me ya adomo free match e konso ye branch ni be yi mpanimfo ho no mo beda no ansa na constituency no ansa na ya regional ansa na ya to national no no yeah matisi ye say wow NDC amenyokonde abaza wow pese ebia opedi brevite national secretary ni arade na ukuta position bi e wa abamu a ti say minister na say bibisa e wo say ujai opposition ne to 6 months yes ansana wetimi no kresa okay no kresa tinipa no so ye DC say or ye minister or ye CEO sankrofo no na ye yes all the 6 months to time so for constituency election o de beto honom April so person ko
regional election on the better May so we call national election or the better June then you have 6 months to the election yes okay and the NGB Bashasi and Administrative was say NDC who was here back on no nice and chenam ni pay to the actually and this one call not there you never chance and I make what DB about and pack and this one ya kon on there okay and Mr. say SOMPA for and SOMPA you my phone na no what they say this no umure mu am sere obia mo de na amfa sumu boko enko ko wura register no wura wo di ko mu abepe ba bitina esan se party no sa bi this time no ana eko mama enko techiman off ni di kan mama nchia me original mpanyifo nyina don is region chama UNESCO one ne mpanyifo adwuma papa na omo yi ene regional minister me chia wo mo pa one ni team ni nyina me chia wo mu na techiman off mamfo mani nchire ho honorable Lisbeth Fosu Ajare oba ye hia na nkenye oba bi since 1992 obia na oye NDC obia no so okwa asore a na wo de ogina so dem na obo mpa ya bomodina na ben na tie no free 92 yakwa ipeye ni kosoro na ebunkuto yechiri nyame na fi yempa ya yebo nyina oben na tie a awurade ma ye MP papa oba obeso no ye na obebo ye techiman no sense ye kaachi woni ni ndere kaachi ni se skirt and blouse for omom to skirt and blouse from 1992 no the whole Ghana na ye for NDC sorry be say NDC techiman north ye ka ho ye ne infant maimo yana na ye boss skirt and blouse for na so say dey techiman north for ya tie asim bias ya te no ma bias ya yakofa lawyer Elizabeth Fosu Ajare aba wa kwato so 2 times oba ye no so ko hwe ne ko jamati mponi mu a gata so mu ye wose jama akwan nyina no mantamu akwan nyina ne wodi agora wo kwan na okora ba be gugu tare wo ho lawyer Elizabeth Fosu Ajare adwuma pa na ode ba yi nyame na de na bedom ye de na se papa sabiri ko ti obodo ho town rules o cha ase o yesa afa kro bi na o minute ni so oba be ye nyina wo mediri mu de fa chi mame na fi bia me ko masem no so ni ame kire ni se dem da lawyer Elizabeth Fosu Ajare ase na adwuma pa wo ye adom Johnson wo ho mame nchia no o ye DC sabiri mi gina no ko na mi hwe wi ase panyi so gina obi ko hwe wi ase emusuo na so mame sa akwan no mame na ase na fe menchia techiman no fofo NDC fo nyina okay I think chairman no one event chairman abu wo ho okay I think the American do MPP ni kra Dr. Apiaje Seminar Apiaje I think so near MPP the last time near no fianti we mechia doctor candidate na we no candidate na we Dr. Apiaje okay so them abapa okay wadawroma Jo Mahama na nsan wo te say enora ebetu dwa say si wiase nyina omo ye most powerful to me kita omo nsam na omo wodi no omo timi omo kan nipa etie na asem a Jo Mahama tozo 5 yeah bacho what me hu sa emo nsam Jo Mahama emo nsam bo me bo nya Mahama nkwana me bo amagana fo say ye court 2024 pools say ye ko yi obi a ye den ba be di Ghana so ye timo ko yi obi a wiase nyina nipa ye powerful one tozo 5 adena bae the nicest decision ever obia nei obia uko wadaka menemu a kwa obekọ wani ntete wachi esanse nipa wi ni no mfaso aba na so pa ababa odaroma na no ayi Institute of Economic Affairs omaba kan kire se Ghana enipa 58% we Ghana fo nyina mo kodati pulse no survey no nipa 58% ha mu chebu aduonu nwotwe asema mo kan se Ghana ekoyi bajo what is happen no atichira ne say Jo Mahama mamu no e no me koyie enti ne MPP for kra nkasa odina no bomu a na onya dum so nka onya we nka enyame na da na se oba pay mama santi me nkoma sem so MPP for koyi Dr. Baumia Edenaba yedi kan ma me MPP for amu o ma ya de na no abato na omkoto ye no Bruyini say incident free election omokoye no yante basabata yibia say ntokwa bi esi wa ha obi atwa obi sekan 2023 omokoto ye no o kai Canada Japan ni pa na wale no ye tunani obi free free police station ho aba no na ni kosu arrest sa ho nti wetin say this time the MPP for sabe no mu sumu wo nipa sabe oyemu kosu ya oyemu mana owe wo mu a wonye obi ba ba ne den se de o mahunu se ye preach kire o mo se mo koto aba mu wie ye mo prepare mo no o mate ase ya sa abiri na mo koto yi bibia e fan o me mo ba so o ma ya de pass o ma ko ne sa na mom ababa odaro ma mi se wasimbi
sɛ MPP for wonim sɛ wɔn nkɔto aba no enipa 85,258 nipa 1,000 sa 85 ɛne 258 ɛna ti gyina yɛ sɛ wɔn mpɛ Bawumia wohunu wei ɔmo ankasa ayi resource na ɔmo to abare wie yɛ baayɛ no nipa ɔmo kɛ sɛ Bawumia nsɛm fata sɛ odi mampanyini Bawumia nsɛm fata sɛ obedi party nanim na mmom nipa ɔmo ɛsɛ ɔmo di party nanim ɛyɛ saa nipa wi no dodo na asɛm na meka kyerɛ wi oka ɔmo bɔ mu a ɔmo yɛ 85,258 hwɛ 2009 mampanyini mills obiti mampanyini Akufo-Addo over 100,000 votes. Okay, over 100,000 votes. But what you say? Into 85,000. Ben 100,000. No. That's a more kasa. Any pound was a mumpe. Your friend saying, Nana, mumpe Bawumia no. Very significant. Oh, you know, in friend saying percentage, 43.52%. Any power, you know, almost Bawumia no, or Muhiano. Got aba editi ano na me pete me bisa say wan kasa ofie o papa ono ti fie na wo hwe na sunturo na kyena wo fira bontene ba na ofie wo mo han dan ofie ho no obi bo na sumu a mpa so betima ka bibi wo timi ka bibi asan say wo na wa kyere wo mo say papa ya bu na ye yie MPP fo a kyere kwan say omo an kasa ni pa be say 85,258 na kyere say Bawumia omo mpe no na Ghana fo eduru na ekoto tia no a yenya amane mame yenya amane hwɛ sɛ nipa 85,258 no ne ewom ne sɛ 1 ɔmo kwa nya ordinary Ghanaians o ɔmo yɛ party fo ma ɔmo yɛ police station panyimfo ɔmo yɛ region panyimfo ɔmo yɛ national panyimfo ate eduru abato a wo mu na ekoptigina na fa mu wurawura fie mu aggressive campaign house to house one-on-one rural market woman organizer for wom youth organizer for wom chairman for wom secretary for wom omo nyina na aka bo mom say emu 85,258 e ka che Dr. Bawumia say owura why you say bodi MPP ni ma akopra konwa de na so ye de ye say MPP mu no ye mpɛw enne empɛw china 43% 43.52% e ye significant ebio wey etre yen say sani pa 43.85,000 over no ebeduru say ekoto aba ebetuma ba san krofo no ebi mbetena fie Dr. Bawumia nti omo nkoto aba obaba oje tum sa sani pa na me ka no 85,000 over no ebi mbetena fie say omo ye MPP ni na Dr. Bawumia nti won to aba but ebedu won so na omadwen asesa na dwen asesa for example na no Dr. Professor Frimpong Boateng na no ye eni na otwemi ni kura o te se obeka se wono 2024 abe wanto obi obe minister o MPP no minister na no ye science and environment minister na no obeka kire Ghana for se won de 2024 aba no wanto bona agiri voter ID card free list minister mpa wanto aba e kire se wo mo amakoto aba over 85,000 over no bebire na nto aba nti fa sai ba bia nka ebia 2024 so me say omako yi Bawumia e de na abade a e pa chao 2024 na MPP for na ma yi hu say Dr. Bawumia na ne kasa bia na obeka bia na atro mpa go kan so obema kekus for airport wanye nti nsem bi mo obobo so wantimi anye omo ne ma yi hu say Bawumia say liar na eso ye nya bi de boy campaign na boss wa na afi MPP for na so mu na je papa ne si nche na de ma bae won ne ebe 2028 minute ya me kan okwa won kan kire ne nkrofo omo na de ma ayen afa de ma hu ni say mpanifo bu bebi obo say abo bi efa no kotoko na chi nyina ayen kase na mom ni yam ha say no kase ni ho enti mpanifo say so obi fira bonten na oba fie na oba chi kotoko no otwa ne yam mpire aba na me kan otwa ne yam aba na fie ni pa ni mu asichere say fie ni pa nkan kan ni pa hu ni say hu ni say kotoko ni yam kase ni ho Dr. Bawumia na hwe se oba 2008 MPP for na maikra omo de sika na che nsem ni na no say omo akasa e ko omo campaign no
Mpaja, what are the 10 cents of Dr. Baumia? About one day. 10 cents of Dr. Baumia. Or one can throw the brain. Or one a trouble. Oh, I Canada, Japan, and Crophone. I'm trying on the ball internet soon at Dawsian and Yakin Cabby. And a Yakin Cabby, but a champion. Or when you compare platforms on a page at the bus, yes, okay, Yate. Sana 10 cents more baby. Yakro 2024, young one of my back in catch again. On one cassa to 2 days, and say, Dr. Baumia do one more. Young child say, opposition, one any dim. 10 cents of Dr. Baumia. If you want a fee, and on the brain, you don't must say. Pepacho, now no, Dr. Baumia, all campaign, no. I'm people for now catch and say, ah, Canada Japan team, no. Me and Casa me tifli kwesi kwati anum. Ani ni team campaign team no. Omo say. Say what the prekonam akọ enkramofo ajosu a unye obi na wato. Mpacha wante sa asem no. What the prekonam akọ enkramofo ajosu a unye ni poma akọ obeto oton obi anto. Am people for na be kire yen. Omo me yahuni say Dr. Baumia say de otie no a Ghana fo nim ne dada no aye hunu say ya de ne kwa ba wontim wa Ghana bibia mu no say o me de ne ba fi ya ada 2008 ya 2028 ya Ghana fo say be na no ya ba say akọ na ya say apra to nche na ya kwa fe NDC na ya kwa ebe bi nti o me ne ma ye hu ye ebie OBAAPA MPP for ma ye hu say Ghana card awu hinya che adwuma omabatu yi asechire no am people for about omkoto na anu yi oma ehu say mema Ghana card awu hinya che mema adwuma ada wane kan say obema Ghana card na wane kan say adwuma Dr. Baumia from 2024 election nyina no ono akaza ma ehu say Ghana card baako awu hinya che interchanges akwanya ya Ghana akwanya ya thousands of Ghana coin interchanges. Dr. Baumia na ka say Ghana card ba ku hia che no. Enti on the ade o ma Ghana for pa aye Ghana card. Ana Canada Japan so bayi. O se me uba West Africa ha nyina no a. Me na me woko store SOMPA. O jira simpie so na o kasa Ghana for tei. Enti me entrepreneur. Se be boss me bia djuma ma Ghana for nya bia ya. Ghana for be hu say yes. Amabu na wo street ya. Sabi o ma wie school a o munya adwuma nya ye no me ba be yi wu mu Canada Japan se mo kan enu ana people for so okay Ghana ka gina benkum jobs gina nifa na yan koto aba no ye koto aba no a MPP for say o munya Ghana card na mom o munya ne o so obeba mabuna adwuma anti Ghana card endorsement na o mo de amado yate ye ba ase anti wey NDC for ye gina so ka kire MPP for say efiri na ko ema obi a mie na no nka say emaburu omanmu ana omunya adwuma ana omunya adwuma na ntwe amuka emaburu bi na omanmu omunya adwuma nyei ya mpesa bati bi afiri omanu enti sempe na opese Kennedy ba na because na meteti say say NDC for mo pese Kennedy ba na mutimi ewi ne oti sasem no se mu ye campaign di ama Kennedy oti o men kan ya me support ai na support wan na kan me support community Japan adentia ne say MPP for abano mkoto ye no na eyabato a ejina say ye de party ne kra ese be hye ne mu sa mom na nka so consider party ne kra no ayera osoro no ntu fi say na ai mampayi ko fosoro na oba Ghana sa abre no obeye ye friend say wode ko fo ba asere no no ma e ba ye no sa asoro na eda so to won bepim sa abiri sa asoro wato wirem ko enti engineer sanka community Japan ya de no ba ya wono no ne omono ne kude party no ne kra no ayera no na ka party no ho meche ne mu na ka ai ya fa yensanya kofo ne MPP ni biem because NDC say ka say ya tena ban mu a ya te ban mu a ya hia opposition a ne ho ade atumi wom a mo ka say Ghana for tie wom o mo ka say me mo eduru ba say Dr. Alhaji Mahmoud Baumia nso kan say oba santi timo ne watimo wakam wa party mo obehwe na wa masumdwa yi ma mpanyimfo say sa wo de wano do nwera ya na ebi nwo OBAAPA santi timo no o start ye di party na ni me ne onte ya na nyo ho na o ye fra bera na Professor Simple Boate mo te wo ho ko ba say no onye president
ena Ghana mamre bie ni wa e chese vice president ne dwumani oyeso e woso oyese ana mamre bi wo mpacho nyana me kan say na oye fra bera oba no woso be fra bera on fam antitimu ma banketo be president wu woso be fra bera na ye de frank ari say nsam biewa obeka o nyina bo antitimu ma ena me chese 2024 no na oye fra bera ana president pon bo ten omote wo mo ho no ana ya friend say omo chiche bu no baba ya ebi mo ala mo tese ala nten no ho otimu kwatwe no bai oba fa bere otimu kwatwe ala mo bai anything panyi say wo de wano do nwira ebi ngo enti na make an say entity mu de party ni kra na ayira o komna je Japan na kombetu makopa aba enti ni o magina mo de ba say Dr. Bawumia no Ghana fo ya de ye poro dada ya de da bia mi gina haka se Ghana fo ka say ya de pese ye nkokọ na nkokọ no eduru pro nya na enya bi wie na enya bi adibi ekoto obi nyesika gu ebutom ma onim se wa se na kosu abo akotu isidi baako yes na ne mi to bi aje kosu abo tu Ghana na ko street wa e ma no so omo a kosu ani makofu ono ba akotu isidi first no motor say isidi omo 3 first no motor say first no kosu ya obenye kosu abo say ya 350 pesos 4 cities Bajo what you say? Na about 2 cities. Nti wo fi say dey na amara about 2 cities nkokon ketenkete na na. Say no body en ja say wa na. Nti na say. Ya be promote wa ma enuana ko ya de man nkokon no kura no. Ayefo. Ene sabira na nkokon bo aye den no. Sabira no na abro upabro kura ya ma upotre nkokon a. Mame na nya ise sa. Abro sabira na auto bag baako 15 million, 80 million. Ene ukura 600, 700 a. What to abro bag? Okay. Adi video nkoko. Adi mbadam chese John Mahama mamuo no amaga na yafo. Meda meti yayi chese ya menya simpie na migina so se ya. Adi a mebo ho mpa yese. Aban we ya NDC aban. Wa ya driver for ho adwuma. O se petrol so atie. E na okra 9 Ghana cedis. What me to petrol? Ba drivers in there so omonti omo petrol no so. Omonti omo fe no so. Ai omonti so. De tie no sa na tie. Me ba so me fi ofumai. MPP for efra ban mu no. Na ufu ma e bata chiman ya lord fair na eye 30 cedis and na omoje 25 o mate so but 2024 to 2025 sabiri omoje 5 cedis free so o mate so amame. I can't talk of other towns but I'm just say and then petrol club boy for energy drink so okona so okoto 5 star ozo okoto energy drink abeno ma one go yoba odi sika mo go gina filling station se bu petrol mama no asa se ne boy for at energy drink. What I say, na petrol na afu yi. First na petrol, and now 17 cedis. Akoto ba akopɛ. Ya the more 17 cedis. Okay. And nay akoto ba akona ya the more 9 Ghana cedis. Enu 10. Ya mo isama John Mahama. Anti mi firi wa ba no. De ma no sie no. The American say, o makwa Dr. Bawumia ba no. Obeduru a say oni masi onye message bia nka mfa John Mahama hu bi. Tiere na yesa John Mahama na say wo de akuafo no. Say ya som driver fo yi, ya som abenju fo yi, ya som aya workers e Ghana security service obia ye. Okay. Say police military for mpona ya bia mu a ye fa wo mu yi. And before time for 8 years on be for police ni a na kuntuna se wotifie na fa ya fa mfikire ni abana be yi akwara na fifie na de. Na ya bia obia wa kwanya. Okay. Mahama so Ghana mu ye ni yiye. Mate. Akuafo de ye mo ye ni nko na ho. Yes ate wo mu wi a. Oh, oh my no. Somebody me obia 7 minutes. After 7 minutes, you know, ye be na ya kwa calls. Enti by 5:15 there na ye be your phone lines, you know, etum. Enti mame nko mpanimfo bu bebe wase se ununu ho na wa wosra na wonya hwe. Nti wan na nunu ho ye na wan na esiri. Ba Ghana ha na wo ye statistics. Population wise no out of 100% no pharmacy 70%. Okay. Na opa na anu me kachiro na mze mo anye ti mo nsanye. Okay. Mo suma mo market team no na mo anko market. Oh ene dia ya ba. Anti mo quality data no munya ne sen. Oh munya ne sen. No na meti magina so ya kasa. No dia yonko. Hwa unim. Se Bible ka se bo se miti. Eye mani ye nisu na miti ye nsubura ka mesu amagana meti ha misu no misu magana de entra misu ne se uyanko apa japade agyawo na wo ba ye wo de japade na koguru medamase na japade na yera nti anya wa yere ho ye kono ye ja Ghana gold reserves ye ja
30.5 tons. Yeah, man, gold, I have a good 30.5 tons. Mobile dollar come from Nina, Sansikana Yabuan Wagu, Central Bank, and a Masasana Mutugu. See, I Ghana gold reserves about 18.7 tons. Timinu about to a ya. We are hoy. First in history, 2008. Fifi kwete. Ebe jina bontini sui. Tia muse. Kofo asesa Ghana gold bars akoton. Ya hwehwe mu na enya no kre. Oko parliament ye bisa no. We say what do you call it? Campaign talk. Now where the Central Bank, Bank of Ghana on website. Opa ko se si akohwe. Gold MPP ye jaya mo say ba omi adwene nya adwempa no. Ni oja no ho no, masesa akoton. Mo ankasa so mo sanko World Bank e mo call World Economic Forum. The whole finance minister ko shia no. Dr. What do you call it? Dr. Zach Mumuni. Or say ade amate say Ghana ye nyina so ni nyina ye gold purchases program. Na buy house is akose no. Masisa omko say no we. Na wa hen. Obi apa japade abuo na japade ni ho a yen say no we. Mi bi say wa hen. Ye to so mienu. Oti a wo sira wani age kra no. The whole Ghana kokwakuafo be demonstration. Omusu since apart from sika yetua no October, November, December, January, koko ni nyina yentuaka. And na fertilizer bottle na yedi koto koko. Wo munya bottle mpo no mde agum. Omde koduru onso ayenye. Minua ba anti wa wo wire hoi. Da pen na wote se Ghana koko yentoy. Ana yato yentuaka. Ni nyina na hono. Se kura wira ho sem ni se. Ye tamu 3,000 and over na ye de ma omo a mu ye propaganda ye ba be ma 6,000 no and mo beti so about 2,000 below 2,000 and I said I brought so 2,300 and mu hu ni pa de be kwa bontene and twetwere mo bo ba ye po akuafo ntie mu po afu we koko bo beti abafam we nyina and how me nua ba I will go some say no say ba o mi ani message anya message nko na Ghana for hwe so to aba o enkai ka message dia ebra ye beto aba no na the whole world ye de abeto ho say Airbus bi ya ye ho adwuma na omo amkoto ye no scandal wom ayira sika bi afa nkyere mu ye hu saafo no enti ye nkɔ hwehwɛ na nipa na sika na kodi ro no ye fra na official awan ye kɔ hwehwɛ mu OSP akɔ hwehwɛ mu de betu dwam no wo se official awan no ye fra no Jomama nti se ye de nsam ene to aba ka Jomama onwene enso na oye president enti ni nsam na wabo ano no ono de onya dan onfanto wo hwe ma me ka asem kyerɛ ana na me ka se sie di nwura ani sika to ho a aponche befa nwura efiso onim sika so mfa so ye kan wo no wo fa ne say interchange esombo pa ma but so what the digital platform na say a interchange no eye mere formality adenti ne ye kan sa wo betime de digital form no within 1 year ni sika wo benya afiri mu no wo betime de create interchange more than 100 now so say sa digital form ni ho a ba ko pekura wo pese o ya wo be enti na doctor say ono na ni je hu say ye be di kan nya what do you call it ye be di kan nya Ghana card hwe ye nya Ghana card no na omo a omo ye momo no omo tetete ye momo no na nipa na ye just 100,000 ye synchronize ye the digital platform no buy ye wie ye no rim 969,000 and be kan ho minua ba sa 969 no 1000 no assuming say 100 firma e be ka say 800 and something thousand say obia magana 2 cedi a day kurana wo kabo mu ami bisa wo 1 year no entimi si interchange be 20 magana entimi na ye ka say wonte finance any economics ase a wo be ka wonsem say de wo ka no na wote ase de a
Ghana card is better because ubetimi at their phrase ka upe bia. Now they are interchange no do upe. Se Ghana you see interchange 200. Now say doctor ba no so be interchanger. Obetim the just 1 year digital platform no sika ye benya no no. Ye betim there more than 200 no. Am Ghana for interchange a wo come was MPP for interchange say na mo ye. Yeah. Oh yeah interchange more than 6. Hene. Yeah, what do you call it? Yeah, be wo Tamale. Yeah, be wo Kumasi. Yeah, no yeah. Say, nobody man chance you. And infa Swami ya chance. And say me who say mo chance. Me who say mo chance there. Oh, me too quite. Because the me say what dey chance na eje ho. Ufri Kumasi high ko Kumasi a ye interchange na ye beye no eye niam bebre ni wom sa interchange ni ye wi a eye the best in whole Africa enti e chance ye e free what do you call it Breman Junction e bi wo ho ufiri ho a wo ba magazine e bi wo ho magazine kura ye mienu overpass ansa na wuduru ayi so amede no so aba ye beye bi wo tafo ye beye bi wo ba say sia de ye konkran ye interchange mako 4 1 uduru obechebe ye bi wo ho uduru ayi what do you call it baby a ukọ amasama yana dabi ukọ ayi kwalebu a sa baby a ayi car impo friends STC for ho no sa interchange no wotra ho a sa ayi circle dankwa circle ho no ye bi ho adani na nyina ho nti adanti na wo se ye meni busai nti ye de me nti wo hye ye no ye president bia kumasi de ya wo se musha moye no bia wo ni vision akufo ado ni vision ni se ba omi anya akufo ado okay because akufo ado de odo na ebu man said they will cast a vice president ye man portfolio bia so meye magana nti ya wa president ne frɛ na ne dia ne se beboa me okay nti wo hwe na o se ha koboa me a na wakoye wudinim dia no ba no wa mfa wuntimi forso no nti doctor de ne wa hyehyɛ bia no obeye amana so medase o se obeye Ora Sampane Ebusia 515 na mebiem phone lines na tumti mamedi ka mebo numbers no mfa mamo na montronto 515 the boy ya dey offer ya mepeke we dey na dey masha bo mepeke enti number na 0597 994 994 0597 994 994 and 0509 438 461 0509 438 461 we any numbers are edebedi adwuma e wo fianti 515 na mesro ofra me pekinti Rasampeni ayema pa wada roma na de mo ye mu studio kama yi okay na ka ho etoso minu amaba mo mo ba so ma sisi ha kama pa yerase na every time start by hay ne o host program a wo ye o host ni ye pa na wo be hye no so a abrebia no MPP for no mo benya debate bia no we be pushing it to the wall no one way ya we pushing us radio host kura we journalist kura no a we neutral no wa fe kura na no betia last week David Bachi bedi matam fire o se me defend NDC for them say NDC me ntimi defend omo o se ade ntimi me ntimi defend busa me nua yi o de busa no me je me ho jina obi anti ego what is what catch you say untu kwai just what am say o she o bon mu de o bi kura ya to aduana twene wo ho kafra wate kafra nti wo de okay ti ba je nti wo nya tere kan be chia o ye bi na o ye bi o da be any there the person who is the program because you have the right to regulate the program yes I think now, if you are offended that you have right to catch Matthias don't do that don't do politics Ora Sampeni yanko nda na mba program ayo musu ja and is for sure omo ta ya wo me nya person ya ma eze odi nyina mana na o de me ba so anti yanko mo na mo frɛ me Ora Sampeni yanko obi me so me du mu mic no me ba so me du mu mic no me ko ma adwuma me pon tra me du mu mic no
mpacho yenko ba beduru ha me beduru na sa o ma me nyame program da bi mpacho yenko ai orobi we odi omisira ma sampede yenko address wo de yeah so so be communication Dr. Buzi na kai wase ma yosem so be ya peyefun kese ya uribesuru odibe mene kwasasem Dr. Buzi na kai so be ya ma yosem a peyefun kese ya odibe mene kwasasem okay wonya ready a man kwa communication it is also wo kwa me style am ekura me amede banie wo style no aka adopt it nti yase sa okay nti yanko no be say mom na wo no unim the best na fe me come there o ma me ka wo ga there no ma adere what I word but me come there na for disrupt me na be what me saying okay nti orobi dey we ni dey nti yanko me aka say o but me hear what me bu okay yanko me style no what me adopt ya na ho hihye wa na wa so sampeni ye wi nti yanko me so OBAAPA the American say sesi ya no nkomo awodi oti Ghana na you gold bibiri one time no more gold reserves bibiri obi wo gold reserve one who say o sika kokko the dem otumi sesa national na medi hia ebi wo sa o mu abusuya o mu sika kokko pudio si dem ye bu sesa ye yie na na medi hia wo se mo ja gold wo dem ana sa abre no na dollar 25 Ghana we 25 cedis and say na $1 back nti sabra no na gold na egu wo de na wo de ye na che say ete say ye de ye friends say amonche seminar ye de amu abo sabe abu sabe nya ado mani sisu na so ye de amu abo apanche onwe onti fanya be ti gold na o munni ma de so mo de ye enti sabra na e wo gold na ye di hia no me say John Mahama baaye no me de masem ti yawa John Mahama baaye no obehu se gold no ho se de ni ho ni nyansa mu ana wo no ka che say yes say free precious minerals na yam nya gold board asa se Ghana wo cocoa board aniti ana sa bia yi o ya gold board o de sami jamfi to ano no ana chami jamfi o de ni nyansa abayi regulate gold board no na ne petro o manya sika metim dia kwati petro boaso world market asa bia yi ya petro ba itimi to 9 cedis ana dollar no a na abanya ntan ye gomu abaya abatros around our neck and nay dollar cedi ahira tra na so na no be say 1 week ni you see the whole Africa currency e wan hode pa ya cities but want that be 1 week ni pa jo want yi currency a sika ye di no Africa ha na ne ho ade ne pa eye cities o ti bi sa wo MPP from peso amamo wo mu ni na ni so amabo bu ano hwan aban be na beje akonwa ni minister finance minister wa di finance minister 8 years mpacho somebody boje na me ja fele nko for that chance 15 515 no more me say me bisa one question last question aban be na beje akonwa ni finance minister odi wiye ye no 8 years odi akonwa ni wiye no no odwana o magana what okay o ma wiye sika ko siesie enti mate mame kwa umano so hello good evening hello feel me ba to ye femina na abna me ka sa free techiman man na ka sa se o ti fu ye fen 9 cities I am more can 9 cities ebi enne me ko to fu anopa 10 cities 50% omo ko mo mra kin aside the full station e ho 10 cities 50%. Emra omo say 99% ada na ya omo kan no mo jam peso no wa kire ada peso na mo de say ya na peso na nyiska me to ya na peso no enkan won ke de be mame enti am don't just say 9 cities forget about the in 99 so ya mo fa so we fa de we ya de aka no kre can say me say petrol bar from 99% and you 1% penny free so and now me no ka say and now me no ka the petrol is 10 to 50% mo pa so fa na no kwa all right yeah that's say hello good evening hello madam Jo bacho din be bia free so to shira Ghana man want to say erade adom me ho ye pa na so bibi ni o KBBB. Okay, but you tell when you may. Yo, me that was in the front of natural mystic sports. Yeah, you would have company, mommy. Why? That you, say, now you are now. Musadamqua, why are dear, Baumia winning. What do you call you to see a car say?
obi obaba wo NG sanamu bia no ombo flofo mbawumia no ya start di na asemo nti ohun nkrofo obi ni mo musuban wo hunu enti ye nyina ye samra ne ehwe se ye kan nyina no se obi etimu eton na wato bi edi enti MPP ni ntumi educate ni se o enama boy fonto no won so on man di emra fo ti se da ka o aban ni dia ye de dia aka ye timamufo se ye momodia then ye bidi ni say house to house when en catch more mundu aduane restaurant e baby aka nyina na aduane ne emra fom na say MPP ni a woni yiro ko so aduane dia wa hu say John Dramani Mahama ama mfaso bia be Ghana because they are rating 5 the whole world level oh say aya ade bia aya jumadin enti mo ma yesusu ye mu dia e ba na mo ma MPP fo say no na mu da mu ya ai fo kra ya me ka ho bi da Onka wonso wo okay 0597994994 0597994994 afede man now so phone lines you know good but you didn't be afrefi fine me no to blow you eja Akimpozo new Akimpozo aka ya no trepa yendo yo yendo nibadi ono trepa ono mambo apaso na mecha na mafawo ya mamecha tutoguri na mecha disina ora o makata oni bibi ya memeka ne se ndisi nanka mo fa bo ne se ya batwa ya kotu anka bata mbabo sikanta eni ne manewa nanka ne embeda ne omo topic but eni ko ya jo mo ne democracy no omo di cha ya furuma ye dimite ya kotu abane please ama zuja de aba and the NDC Nesanga from Japan, and an offer. And it's Sophia, Naka Kennedy, along Kennedy, and a pala, no the Jupardo. But yes, to delegate, any down, and a new Senate CFA, and then more dear, the moment magic to America, 2028. Then only Dr. Mahmoud Bamia, it's any from Musa for 2024 election, man winning since the Ghana had a Mekatom say. What Akupa Dunya 2020? The Mama Yabi, Akupa Dunya 8.7, the Mama Yabi 8.2. It's a better 500,000. But 2024, young Nema you drop about 4 something. And to almost that, they take for something. No matter what you have about the 4.3. It's not fun so we need it. Every form of we are a mark of 2028, we don't have control. I just know, and a man Dr. Mahmoud Damia. Okay, Menso Medas, Papa. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening, yeah. I'm part of original farm. Don't you? Because I'm free to my hair. Yet you. Yeah, but Madam was say, some part of the Biam comes and come on, can you? Now, my men can be being saying, young MPP before. Sabi, I say, woman, that's also that young about woman to money. If I can't say a petrol, you're no empana. A gun of water, and I'm going to tell you if you have some more. Tenanka, you run another number of women, caffeine, I told you when Pedro was saying. I young side, the Robia and Awayad, and a young Candian on Yaka made a measure cut on my penny mamma and said, before air bread. And I could afford also air bread as 7 million bar. And as I say, I said 10 years, so I'm a business man. I can say no. Bomb the name about a month or so. I'm a woman who finds intimate so man to my phone as on fast. And I'm a minimum to afford air bread as a full course carrier. A European Juma. Quack about to move my cafe. 1 year's country, I will cannot be over to go. No, I'm not a son of Senator. And tell no one I ain't come by no. No one in my family, and in Ghana for Sada as a car will be. There are so many around Matia that I don't know like a sort of young MPP and DC. And a bomb man first of all. Besides 2020, and if I again, never land Martin and Mapanaba, I don't know near to be chat. Menso Medasa, Papa. Hello, good evening. Hello. But you didn't be afraid of you. Meaning about good evening. If I told. The president said MPP for himself, woman campaign was killed by a dear portion, almost just waiting the crime against it. I did the president be so mono. Woman can't be a portion, said the patriot who went to be say, and I say, ye say back to me.
Okay, yadase papa. Okay, mempeke one ho na ase emre ko enti o de mame ko eyimu ho me guest no emre ko yi papa 5:30 pepepe na ye ko sompa akra ne akwa akofa hot bite no e de abre ye tie fo enti mame ko sampele ne owura obri ho no mame sha semfri owura obri ho na fe wase mo twa to kra de me yi anu mi no ne se me nuam se o ye landed your face is here na Anguma o chirade ai ba onye research ansa na o de aba sao ade onye research untimi ko tu se dollar timi akọ 25 cedi Ghana ha ebi si da ben nti oba onye ne research ansa na o de aba de tosu mienu oil na ye ka ho asem sisi ye ton $58 per barrel e wo world market. Okay, akufo ado tab ani ye ton no $128 no ye ton no just 14.7 cedis. Okay, 13.7 enti nka wo bre so a atimatia mamu achem yenu kura no sabi wo de ma 7 cedi kura ka wo mo Ghana nanso sesi sika wo de ton ama Ghana no me meka ne sesi ye ka no wo economic wise kura nke ye bo Ghana fo kro no enti fuwe no omo nkoso nte so manimra sesidi na sesidi na omo deje. Okay, enti saade a ne ombeka bia no Ghana fo ntie. Okay, ora obri eno no mamenko sampene hey obi busa question no last call ye busa question bi mpacho yi anu ansa ntisa omo ni mbeko se MPP for mobile dey pa na mutumi ye oh sir adebi wona se sabi o wo Ghana na wa hunu hwede a sabi na wo she ebia na wa na wo she meka ne se tabo space because wa hunu hwede no Ghana ha no si amfa sika nche obotoma uhunu so mfa so. Okay, because ye time no ye de nkwala mako 4.6 million in the school free ubo bia ho ka every term baako no eyi ano one man ho kakra obe man ho ka be se 9,000. Okay, enti akola baako bia out of 4.6 million no what the time say baako bia be si 227,000. Okay, ti anya hwe kora no kora 4.7 no ya ma kora bia 27,000 which is 270 million and the Ghana for ma. Okay, nti se ya hwe na wa hunu hwe a ya Ghana for ba me ko sampele wase mo twa to kra wase me twa to dey say after all Ghana for or say to say brother you are doing great job or say keep it minim brother kro minim say bia sampele ana say ora obri MPP ni okay nti yanko ya de ni me ka twa to say Ghana for nyina hunu say ba yi afi atwami monte kro no ba akokora wo ya ban. Okay, monte kro no ba akokora wo John Mahama ban mu ano na Ghana for say ye o mo de sabre yi na ku for de tena konwa so no MPP for te so no afisi sei ni na ka PDS on ba jeje electricity bill ekodi ne kwa ba bisa do mu nkonta ano tine ama enei kanu furata da so tia buchi a o mebu akonta wo dwane no na ano ba se ba akwache no kakra ka bedina ko gina court ele kakra obeba be de na make an say John Mahama ban mu kata asese bia ni anti Ghana for emfa hunsem anti ni MPP for beka no mo nkaza mo bom gara we dada mo radio station na bufu ne mo de ba me wa boje chere sabi o kaza na bufu a me ma me bufu sa haye radio anti ni na me kan say want mase no ye radio so na ye kasa ye ma kasa e ho nte na empanyifo nkoreti. Okay, me da say ebusia for God and country jumedie no aha na ye de eba besie yera obri MPP communication team member Techiman South and afi ora sampani NDC communication team member Techiman North womo ena ene ye ne womo tenase a ye di enkomashagi me producer kum co-host and afi systematic press ene atajemfo a womo ka ho ena ye ko Facebook ene YouTube me din ni OBAAPA na YAA KAAKYIRE wuhia me a eya from timuda hima nonum ebo pempepepe ye beko SOMPA 106.5FM Accra na yakwa akopa fa hot bite kase no e de abramamo enitia yakramo.